jest super. Jak słońce świeci, to jest super. No, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj z o wiele lepszym humorem niż ostatnio. Po świętach. Nażarłem się jak świnia, nie wiem jak wy. Ale ja się nażarłem jak świnia. Nawpierdalałem się wszystkiego jak leciało. Kurczaczków, schabików, kotlecików, pierogów, akurat mało, ale serników i ciast to najwięcej się nawpierdalałem, bo ja łasy jestem, nie? Dobra, teraz tak, kwestia taka. Wbiłem platynę, jakby ktoś nie wiedział, a nie, no wy nie możecie wiedzieć, bo nigdzie nie wrzuciłem filmu. Jedynie ludzie obserwujący mnie na PSN-ie wiedzą, bo widzą mój progres konsolowy. Mogą sobie sprawdzić, ile mam trofeów, jakich trofeów mogą sobie porównać do siebie. Witam pierwszą osobę. No i udało mi się, że tak powiem, wbić wczoraj platynę totalnie randomowo i przypadkowo. No żeśmy wrócili po łyżwach z kobietą do domku, do mnie, z racji takiej, że ona się po prostu jeszcze kąpała. No to ja stwierdziłem, że wiecie, no kurwa, wejdę i poszukam tych znaczników. I ostatni pierdolony znacznik, jaki znalazłem, był, o ile dobrze pamiętam, w tym miejscu. To był zatopiona świątynia. Nie, to nie było to. Ale gdzieś był taki jeden pojedynczy przy wodzie, znak zapytania. Już nie pamiętam gdzie konkretnie, może tu. Nie, tu również nie. Wydaje mi się, że to było tu, bo to było przy wodzie, blisko miasta. Wydaje mi się, że to była ta zatopiona świątynia, ale ten skarb tak naprawdę był gdzieś tu, ewentualnie to było... Nie, bo tak leciałem, wiecie, tak przy brzegu, tak patrzyłem pomalutku, tu, tiru-riru, tak wiecie, tak cyk, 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 nie, i mówię, no gdzieś tu wpadł skarb, wydaje mi się, że to jest to, a nie, bo to są trzy, a to był jeden skarb do podniesienia, gdzieś przy wodzie, o, to było to. Opuszczona wioska rybacka. Tego mi brakowało. Zrobiłem to. Jak to zrobiłem, to momentalnie wpadła mi platyna. Także mamy 100% gry. Ja sprawdzałem w Ubisoft Clubie. Ja to mam jeszcze machnę kurwa Anubisa na pożegnanie, bo że tak powiem, a właśnie muszę sobie czat odpalić. Przepraszam was najmocniej, bo może wy coś piszecie, a ja nie widzę. O, dobra. Nie ma amunicji. Świetnie. Tutaj to już, tak szczerze mówiąc, to jest zabawa z tymi bogami. Wczoraj farmiłem, tam chłopakom pomagałem dobić 10 000 pokonanych bossów. To jest jakieś wyzwanie, jakieś punkty Ubisoftowe się dostaje. No nam dorzucimy do puli jeszcze jednego bossa. O, no to ciekawe akurat było. Dobra. No, generalnie walczę jak taka najgorsza cipa. Sorki memorki. A, ja nie mam strzał. Czemu nikt nie mówi, że strzał nie mam? Jakiś strzał, chyba strzał potrzebuję. Też mam. O, dobra. Więcej strzał. No i co, no lecimy z kurwami. Hapę widzę.
Masakra. Jeszcze coś? Chyba wszystko. No. A. Dobra. Dobra, ja sobie tu zlutuję, że tak powiem, strzałki zanim wyjdę. Po co mam marnować pieniążki? Strasznie ten auto-aim z tego co działa, ale no nic nie poradzimy. Tak jest zrobiony. I kończymy. Generalnie robię to szybciej zazwyczaj. O, no i git. Tutaj sobie tak, wiecie, profilaktycznie bosika zrobiłem. Wpada 1000 pedeków. Tutaj bardzo często wpadają też legendarne bronie, ale no niestety z racji takiej, że wczoraj sobie to robiłem, no to legenda nie wpadnie. A tu jest też drugi bóg na drugiej pustyni, tutaj na desert. To jest chyba setmech, tak? Zgadza się. Generalnie jak nam będziecie pomagać, to dostaniecie, już wam nawet powiem co, bo no skoro jestem, to dam wam info. Prawdopodobnie urwał obraz, tak, urwało wam obraz. Ale już zaraz wracamy, dajcie mi moment. Boże, jak ja strasznie mówię przez nos, masakra. Jest wyzwanie jedno do ukończenia, w tym, no chłopaki już tu dobijają z tego co widzę. Jest próby bogów. Weź udział w wyzwaniu społecznościowym, pokonując wielokrotnie bogowie i bogowie. I odblokowując przedmioty złotego Anubisa. I cel jest 10 000 bogów do pokonania. Wczoraj chyba było 7 albo 8, także tutaj chłopaki prężnie działają. Bo tak jak mówię, jest to wyzwanie społecznościowe, więc każdy kto ma origina przekłada do tego swoją cegiełkę. Ja dołożyłem 7. Nagroda to jest cel 10 000, dostajecie wtedy 50 expa, jeżeli chodzi tutaj o Ubisoft Cluba i złoty Anubis. Nie wiem co to jest złoty Anubis, ale pewnie jakaś legenda. No dobra, jeżeli chodzi o grę tytułową, czyli Assassin's Creed Origins, to żeśmy ją skończyli, ale z racji takiej, że mam jeszcze jeden dodatek do zrobienia w tej grze, a mianowicie wycieczki, to chciałbym to wykonać, bo tam jest raptem, tam są tylko 3 trofki, a ja bym chciał te trofki wykonać, żeby mieć takie przynajmniej jeden z wybranych języków nie jest obsługiwany, nieobsługiwana wersja języka zostanie automatycznie zmieniona na wersję angielską. W menu ustawień możesz wybrać inny język. Chcesz kontynuować? Tak, chcę kontynuować. Okej. I tu mamy 3 trofea do zdobycia. Ja sobie tylko obczaję jakie. Tak, ukończ jedną wycieczkę, ukończ wszystkie wycieczki w kategorii życie codzienne i ukończ wycieczki przynajmniej 5 różnymi postaciami. To są trofea, które muszę zdobyć.
Welcome to Discovery Tour by Assassin's Creed, Ancient Egypt. Dobra, skipuję to. Nie wiem w ogóle o co tu chodzi. O, jestem Ają. Welcome to Alexandria. Alexander's plan to build his great city began with a verse from Homer's Odyssey. There is, in front... Though Alexander considered this location ideal for his... The Great Walls... Excavations led by Mahmud Bey al-Falaki in the 19th century. These formidable ancient walls would resist a number of attacks, including fending off the king of Syria in 169 BCE. It wasn't until 295 CE that they eventually fell to Roman Emperor Diocletian, and this only after 8 months of relentless assault. Szkoda, że polskich napisów chociaż kurwa nie ma, nie? Alexandria's principal architect, Dinocrates, chose a Hippodamian grid plan. The grid maximized functionality with wide, straight roads and canals. A central corridor ran from the Mediterranean's. Alexandria was most likely built upon an already existing Egyptian village. Upon its completion, the Egyptians reviled the city, refusing to call it by its founder's name. Instead, they called it Raked, the building, as a mark of disdain, which was later Hellenized into Rakotis. Despite this, the name Alexandria would remain. Zdobyto trofeum. Pierwsza wizyta. Sorry, bo tu łapię te sprzężenia. Dobra, i mamy tak. Egipt, piramidy, Aleksandria, daily life. Mam zrobić tego 5. O kurwa. Charakter. No to biorę teraz bajeczka. Biorę kategorię Daily Lives. Wezmę sobie taką, gdzie jest najmniej, czyli tutaj. Robię Fast Travel. Dobra. Nie, serio, zrobili kurwa dodatek, w którym możecie się edukować, ale chuj wam, wpysk nie ma polskiego. Nie, Ubisoft kurwa naprawdę spada na psy. Naprawdę. Się kurwa przykro mówi. Welcome to oil in ancient Egypt. Whoa. Castor, sesame, and moringa were the source of the most common oils in ancient Egypt. Oil. Whoa. Ancient Egyptians originally used castor oil in wick lamps, but also for cosmetics, such as facial and hair treatments. There is mention in some papyrus of castor oil being prescribed to treat
Olive trees were present, though scarce, in ancient Egypt's early history. And olives were mostly imported from Syria and Palestine. Their use and cultivation remained uncommon until the mass arrival of Greeks. Dobra, nie ma polskiego? Ja pierdolę, naprawdę nie ma polskiego. Settlers during the reign of the Ptolemies, when demand increased sharply. Olive trees were normally found in the region of the Fayum and the lands surrounding Alexandria. Dobra. Mamy to. Zmieniam charakter. Nawet na, nie wiem, Juliusza Cezara. Bierzemy tursy i bierzemy, no nie wiem, takie króciutkie, no bo po co ja mam, wiecie, robić jakieś długie, to nie wiem, 14 statę, nie? Jak mogę sobie pójść i zrobić takie 3 statę, 4 statę, niech se pogada, popierdoli. I spierdala mnie. Mówię, nie chcę dobić tu tylko taki typowy 100% w trofeach, nie? Swoją drogą, w ogóle, ale on dziwnie biega, ja pierdolę. Cezar, co jest z tobą nie tak? Ja mogę tu się klepać nimi? Gówno. Dobra, start, turę. Welcome to wine in ancient Egypt. O, no akurat dobrze się... Lost his eye. Dobrze się kurwa trafiło. Cezar pewnie lubił chlać grape cultivation and wine production was regimented in the way typical. Documentation shows that only certain craftsfolk were... Dobra. Egyptians had different kinds of wines, most of which ranged in quality from good to very good. The sweet shadé, to which honey had been added. The soft negem, obtained by drying the grapes in the sun. The ma, reserved for religious ceremonies. And finally there was the P.N.E, the mediocre-rated wine, resulting from the second pressing of grapes and reserved for a less discerning palate. No i git. Dobra, zmieniamy charakter znowu na Kleopatrę. Tours. Nie wiem, weźmiemy sobie jakiś taki kurwa. O, tu jest kolejne 3 lokacje. Pa. 2 minuty to zajmuje. Ni chuja grubasie, ja to robię w 30 sekund. Małe masz te cycki, małe, no nie wiem co w tobie widzieli ci Egipcjanie, że cię ruchać chcieli. To nie moje teksty, to w grze tutaj było, ja tylko powielam. Welcome to ancient Egyptian medicine. Evidence of advanced medical. Another similar document. Dobra. Remedies were considered as medicine and carried by doctors and priests. Village doctors often had another job alongside their medical duties and the preparation of medicines. A cure for blindness was made of fermented honey, ochre, and coal. The science behind it was that honey functioned as an antiseptic and antibacterial, while ochre would reduce the swelling. All of their knowledge did not always suffice. Ramses II died of an infection caused by an abscessed tooth. Dobra, mamy to. Charakter, bierzemy, nie wiem... O, mogę starym Desmonta, kurwa, grać. Okej. No to lecimy na następne, kurwa, festiwal. Już będzie chyba przedostatni? Bo zrobimy 4? W sensie 3, ten będzie 4? Bo ten pierwszy się nie liczy, nie? No kurwa stary już jest, mega. Maniereczkę ma. O! Nie wiem. No jestem ciekaw kurwa, czy w końcu będzie ten Assassin's Creed in real time. Serio. Mogliby zrobić.
Kurwa, wyobrażacie sobie Assassin's Creed Shooter z dodatkiem Assassiningu Killingu? Że jak zjebiecie kurwa sekwencję stealth, to nagle musicie się napierdalać pistoletami i to jest takie ciężkie fest harde, to by było w sumie dobre. Wtedy gra by jakby zmuszała cię do tego, żeby faktycznie przechodzić ją na stealth, a nie, wiecie, puszować jak pojebany. Was present, although not highly valued in Egypt due to the heat. Leather was reserved mainly for things such as sandals, valued for its coolness and freshness in hot weather. Linen was the fiber most commonly used for fabrics and textiles. It was produced from flax, which was plentiful in Egypt. Various shades were achieved using woad, Witam a dye osobę. produced Cześć, from the leaves of Isatis tinctoria. Siemanko. The plant was cultivated for this purpose within the Nile Cześć, Delta Severy, cześć. and allowed for... This area's style is strongly influenced by the dye baths and tanneries of modern-day Fes in Morocco. This helped Ubisoft envision what such locations might have been like in ancient Egypt. While this tannery is within the city walls, back then they were often found outside the city boundaries. The tanner's trade was considered off-putting by the Greeks, as all these operations resulted in noxious smells. Dobra, mamy to. Trochę jeszcze nie wpadła. Dobra, zmieniamy charakter. Nie wiem, może być ta... O, polimorfia. Za zmienienie 5 tych... zmienienie 5 razy... awatara na tych zwiedzaniach. Jeszcze trzeba tylko zrobić 5 tych codziennych lokacji, czyli ta jest już ostatnia. I wpada nam ostatnia trofka z Originsa i będę kończył na razie. I potem będę odpalał tego Primala, żeby go skończyć. Dobra, start turem. Welcome to Domesticated Animals of Ancient Egypt. Nie obchodzi Agriculture mnie to, and domesticated to. livestock Jakby to were jeszcze było po introduced polsku, to bym to 6,000 years słuchał, ago. nie? Archaeologists have... Ale ja tu po angielsku to Pets were rozumiem co deeply trzecie, co cherished in drugie ancient słowo. Egypt. Many illustrations of children often include a pet in the Wiele depiction. ilustracji dzieci. No i dalej nie rozumiem, nie chuj. Bombki strzeli. One of ancient Egypt's most iconic animals, the cat, wasn't adopted into their daily life until the Middle Kingdom. No tak. Since they were tak, so highly popularne były, capable no. of killing snakes and rodents, A, bo zabijały pająki. the earliest reference to dogs Snakey. dates back to 5000 BCE. They were popular pets as they helped hunters and protected herds. Aha. They were closely linked to Anubis, the jackal-headed god. Baboons, monkeys, and even falcons were tamed as pets. Aha. Each was mummified and buried with as much ceremony as any family member. Okej. I teraz powinna wpaść ostatnia trofka. Wpadnie? Nie wpadnie? Dlaczego? Haha, bo ja mam ukończyć wszystkie. Wszystkie mam ukończyć z dziedziny życie codzienne. No to trochę jeszcze ze mną tu zostaniecie. Ja myślałem, że tylko 5. A to kurwa wszystkie mają być. Ale smród brud. No dobra, speedrunujemy. Chyba sobie wymyślili.
Tu mamy start liść. Welcome to Temples and Priests. From its foundation, the city of temples were the center of religious, political, and economic life in ancient Egypt. Nie interesuje mnie to. These located in the center of Memphis, the Temple of Ptah was the most prominent and imposing building in the city. The long walkway leading toward the temple. Kurwa, nie, tak ciężko było zatrudnić polskich The lektorów. dromos Nie opened into a courtyard with a surrounding portico graced with columns carved to resemble palm trees. Nawet wiecie, takiego co National Geographic mam kurwa komentuje, albo nie wiem, The Discovery, size of the cokolwiek. imposing sculpture reflects the importance it had to the temple during the In Egyptian culture, some animals were associated with gods, while others were considered to be living A na gods. pewno dobrze by to kurwa ten. Originally the symbol of fertility, the Apis bull was linked. Like other living divinities, the mortal incarnation of the Apis bull was prayed to, and when it died, it was given a luxurious funeral, which included Ancient Egyptians believed the temple ritual details the high priest. The god was then washed with incense and heredity was the high priest. In the 21st, the educational institution in ancient Egypt. Not limited to instruction for young students, the House of Life was a source of reference for many scholars, with rooms dedicated to papyri of many disciplines. Ancient Egyptian economy was based on an unequal system of. There are records of Koniec. palaces, warehouses, and granaries were built inside the temple compound to better control the redistribution of goods. The size of the recorded numbers of goods, combined with every other function filled by temples, only serves to confirm their might as economic, religious, and political centers of power within Egypt. Tour completed. No to nieźle. Kurwa, trochę tego tu jest. Na szczęście nie muszę latać po wszystkim. Ja bym sobie charakter zmienił. Pole Meteus. O, tym bym pobiegał. Ten wygląda konkretnie, zostawię. Dobra, będę leciał po kolei, co za różnica, czy będę miał 25 punktów do przejścia za jednym razem, czy 6 i tak muszę zrobić wszystkie. Masakracja. Co tam u was? Jak tam święta minęły? Pojedliście, najedliście się? Popiliście? Welcome to Osiris, the first mummy. No, pierwsza mumia, a to mogłoby być akurat ciekawe. The oldest mummies recovered Szkoda, że nie mam polskiego języka. It is Plutarch who The ritual used to bring Osiris back to life essentially depicts how he became the first mummy. It is why, on the sarcophagi of kings, we often find Isis and Nephthys represented as the magicians who restore life to the deceased.
Witam trzecią osobę, cześć, cześć, zaraz będę gadał. Welcome to Mummy. The mummification process used the pure. After taking care, canopic jar. Towards the middle of the New Kingdom, embalmers used natron as a desiccant to dry the flesh and stop the corpse's putrefaction. In addition, masks were an important part of a mummy's finery. Cartonnage evolved once the mummy. The last stage of this long ritual was the act of touching the mouth with the adze to symbolically allow the breath of life to infuse an inert body. Its performance was reserved for a very specific set of people. Priests who wore the mask of the god Anubis, a close relative of the family, or by the heir to the throne. Następny. Dobra, lecimy na następny. Fuck. Welcome to the importance of mummies. Znowu The first hieroglyph. The mummification techniques were jealously guarded by embalmers from The uabet, meaning the least costly embalming. Egyptian civilization has the Egyptomania. By 1868, mass tourism began in Egypt under the aegis of the Cook Agency. Thanks to those dubious parties, the fantasy of a mummy coming back to life, seeking revenge on its defilers, was born. The mummy malediction myth has remained steady in popular culture ever since, particularly in written media and cinema. Dobra. Pierdolę, jeszcze tyle tego jest. Też chyba wolałbym mniej, a treściwiej, niż więcej, a mniej treściwie. Szybciej by to zajęło. Nie wiem, 2 lokacje po 50 tych. Sorry. No tak 2 lokacje po 50 znaczników i bajo, nie? Jajo. Dobra, zaczynamy. Pach. Welcome to Amulets and Rituals. Ancient Egyptians believed the world. Starożytni Egipcjanie, więcej nas nie interesuje. Kapłani, szamani. There was a complete calendar of each of the religious days, both good and bad. O, dobry i zły dni w kalendarzu. Deemed messenger. It was oracles that guided the Greek sailor Batos to the coast of Libya, where he founded a colony known as Cyrene. During Alexander the Great's campaign to conquer Persia, he consulted the oracle at the Temple of Amun within the oasis of Siwa, and was subsequently ordained a divine being. Dobra, to szybkie było. 12 stations.
No. Ja sobie generalnie śniadanko zrobię, jak to skończę. Pójdę sobie zjeść i wrócę dopiero, nie? Jak coś. Jak coś, jak coś, jak coś. Welcome to temples. During rituals and festivals, ancient Egyptians believed that Ra, the sun god, traveled. The god Ra believed mankind was No to unlike the daily Ra był rituals that synem took place. Boga, ale The importance Boga of też these był festivals Bogiem. is demonstrated by their longevity. The temple So? hierarchy consisted of high priests, Does not make sense. Egyptian scribes were custodians of the sacred sciences. Priests and all the officials. The most No, mnie na przykład ciekawi, czemu mają takie złote Pharaohs- hełmy na głowie. The naos was where the god statue stood. The takie, nie? representation of the deity was usually in stone or wood and decorated with gold, silver, and precious stones. Smaller temples had only one naos, while larger complexes, such as the Temple of Karnak, had many chambers to honor gods, such as Dużo Amen, talerzy tu. Ta, Widzę and dużo Osiris. talerzy. Each statue was believed to be a receptacle for the presence or essence of the god's Ka, enabling it to take a physical form. Through the statue, the god came to the shrine to eat, drink, and communicate with the pharaoh, or with the priests standing in for the pharaoh. Dobra. Next. No niestety, nudne to będzie, no. Dobra. Nie wiem, jakieś strasznie Welcome szybkie to są tu building loading ancient screeny. Egypt. Constructed dobrze. with bricks made of limestone was common. Ancient Egyptians preferred. Workers would draw a large grid directly on the stone surface. The gallery extraction technique. To cut the stone, they created. To maintain the stability of these mining pits over the course of quarry. In every quarry, dedicated shrines were established to offer protection for the workers. In particular, Serket, the scorpion goddess, was considered a very powerful deity among quarry workers. Every mine and quarry of ancient Egypt included a scorpion charmer, who was said to use magical powers to ward off the dangerous insects and keep the workers safe. To nieźle. Mieli kurwa szamana na każdej kopalni, żeby strzec ich od zła i niebezpieczeństw. Grubo, grubo. Welcome to workers. Whether workers were employed for the skilled archaeological, while some quarries were close to, whenever possible, blocked. During floods, the Uwadi stone cargo generally weighed 15 tons per. River transportation was the most efficient way to ferry stone blocks between the quarry and the construction site. Blocks were transported by flotillas of several types of boats.
The most detailed illustration of transport by river is a relief of Queen Hatshepsut's barge with an accompanying flotilla. Okej. Dużo? Już kończymy. Już kończymy. Już kończymy. La. digit. Bakit الست توي يا عنجو بدي دقوك على حيريت. خيط أيه. Dobra. Welcome to Agriculture and Seasons. Okay. While crops were cultivated in different oases around the desert, most of the arable lands were near the Nile. The Ptolemaic era created an agricultural revolution with the introduction of advanced agricultural techniques and new grain types such as rice, durum wheat, and pearl millet. The resulting agricultural mass... Okay. Both bread and beer rations were part of a system of barter payment. The state used those goods to pay wages. In order to increase agricultural production, fertile land was divided into plots and large agricultural villages were encouraged. The state and temples were the biggest landowners. The three seasons known as Akhet, Peret, and Shemu corresponded to a specific phase of the agricultural process and the river's natural changes. Akhet was the time of the flood. The pharaoh's duty was to uphold order against chaos and provide for his people. Priests and local governors also... The story begins with the pharaoh worried for his people. The Nile hasn't flooded in years, and his people are starving. In search of the origins of the flooding, Djoser seeks out Khnum, the protector god of the region and the source of the drought. Djoser gives the god offerings and orders his priests to restore the temple of Khnum. These offerings please the god, and the floods are restored. This story was intended to highlight the importance of the deity in everyone's daily lives, while also demonstrating the crucial role that the priests and the king played in feeding and protecting the people of Egypt. Welcome to Ancient Egyptian Cultivation. The new grain types of the Ptolemaic period required a great... Later, a sakya, or water wheel. The threshing process separated the grain from its husk. Winnowing was the stage where work... Transporting large amounts of grain required... Having reached Alexandria's inner harbor, the wheat was unloaded under the supervision of a civil servant. Grain storage facilities were located across all of Egypt. Temples and institutions
The sieves used by ancient Egyptians were unable to filter out sand and stones. Grit often passed into the flour, causing long-term tooth abrasions among all classes of Egyptians. Welcome to excavations all over Egypt. Early pots. The potter's wheel was utilized during the Old Kingdom. Dobra, lecimy. Pottery Ostatnie became chyba 5 nam zostało. quartzite particle. Potsherds could be found anywhere and were the most common canvas for writing or drawing, in comparison to the more expensive papyrus sheets. Named after their Greek description, ostraca contained daily life records, letters, or could be drawn upon. Artists drew sketches for temples and tombs, or simply for leisure. Ale prompt, backflip, sorry. Dobra, 7 station. Robimy takie, wiecie, od najmniej do najwięcej, bo speedrun. 4 pozycje nam tylko zostały. Mówię, skończę sobie tutaj, skończę sobie tutaj tego origina, pójdę sobie zrobić śniadanko, jakąś jajeczniczkę, coś, herbatkę, tiru, riru, tararara i wracam i nagrywamy Primala, nie? Kończymy Primala. Nie wiem. Syndicate'a nagram chyba jednak tak off-stream, że tak powiem, kiedy indziej, jak mi się zachce, bo na razie to mi się nie chce. Mam przesyt, jeżeli chodzi o asasyna, muszę sobie od niego odpocząć i mam bardzo dużo zamienników, jeżeli chodzi o gry podobne do asasyna, ale nie asasyn. Asasyn w zupełnie innym uniwersum. Także będziecie mieli możliwość zagłosować sobie, co będę nagrywał. Family was vitally important to ancient status and wealth. Na pewno następne po Primalu i po tym Originie, którego teraz nagrywam, no to tak jak mówiłem, Crysis Remastered. Oj tak, mam ochotę zagrać w Crysisa i to bardzo, postrzelać się troszkę. Wiecie, jakieś tam sneaky biki z kosmitami, chociaż w jedynce chyba kosmitów nie ma, nie mam pewności. W dwójce nawet są kosmity. I w trójeczce. These stones were so structured because there were no surnames in ancient Egyptian culture. Parents and children were a sort of family tree, which allowed for the identification of the deceased. Dobra, mamy to. Dyszka. Beer and bird. Co? Że ptaki i piwo? Dobrze rozumiem? No bo beer, B-E-R, chyba że chodzi o niedźwiedzie. Bear. Że... nie wiem. Kurwa, nie wiem. A. To jest chyba piwo i chleb. Welcome to bread. While the Mesopotamians invented beer, including using a straw to avoid the sediments and herbs, ancient Egyptians perfected the brewing method. Beer was the popular Rozumiecie, oni już kurwa w starożytnym Egipcie chlali. Co za alkusy pierdolone. Once ready, the bread and grain mixture was
Ja myślałem, że to oni tam bardziej winko sączyli, kurwa, wiecie, od starożytnych Greków się nauczyli, a oni tu piwo żłopali. Ancient Egyptians always had to fight off the omnipresent sand particles that were blown towards them. Despite their best efforts, sand regularly made its way into their food. Additionally, particles from the grain-grinding stone tools and ovens they used also contributed to attrition and prematurely worn teeth. The team tried to portray this through toothache animations and commoners sweeping sand off. Dobra. Ostatnie dwie. To niby 6 minut zajmują. idąc takim rozumowaniem, jak oni tutaj szli, to ja bym stracił dobre kilka godzin. A straciłem dobre kilkanaście minut. Myślę, że w 30 minut się z tym ogarnąłem. Z dodatkiem. Kurwa. Dodatek bez języka polskiego, kurwa. Dodatek. Swoją drogą będę musiał też nagrać dodatki do Assassin's Creed Black Flag, a mianowicie Welcome to Freedom Cry, Ancient Egyptian Fashions. Aduale. Learning what life was like for ancient Egyptians presents many jewelry was a Kuba rozpruwacz do Syndicate'a, ale to mówię, muszę odpocząć na razie. The fabric of ancient Egyptian clothing was cosmetics, including concoction. Egyptians believed coal had magical powers, wearing it as black eyeliner to protect their eyes from the sun. Women and teenage girls wore their hair long. Wigs. Prepubescent children generally had their heads shaved. Young girls kept some strands intact, while young boys had a braid worn on the side. Oho. Dobra, i ostatnie, moi drodzy. I ostatnie, moi drodzy. I ostatnie, żeby wpadła trofka. I będzie 100% w trofkach. Tak samo w ogóle Tomb Raidera muszę dokończyć, bo tam multiplayer był do zrobienia, a ja go niestety jeszcze nie skończyłem. Tak samo Dying Light 1 trzeba ukończyć. Tam jeszcze miałem kilka serii takich niedokończonych, ale szczerze mówiąc nie pamiętam. Musiałbym wejść na kanał i zobaczyć playlisty. W ogóle muszę zacząć pisać na playlistach, że coś jest zakończone lub nie, bo to strasznie mi weryfikację ułatwi. Że wiecie, że coś już skończyłem, czegoś nie skończyłem. Też ludzie będą wiedzieli, co nagrywam, co nie nagrywam, co skończyłem nagrywać, czego nie skończyłem nagrywać, nie? Such as seen in the Book of the Dead. It was also the first step in the creation of a relief, painting, or statue. Two-dimensional representations were concerned with order and form, and were intended to honor gods and promote. Stylistically, Egyptians were concerned with the depiction of the human form's inner self. An exception to this were scenes depicting reliefs could be statues were believed to be vessels. In ancient, at the domestic level, most Egyptians were craftspeople to a greater or located near the Valley of the Kings, Deir el. Archaeologists believe the site was home to skilled and respected artisans for over 400 years. It is considered one of the most important discoveries relating to Egyptian daily life. While much of the focus of Egyptian archaeology was on its kings and queens, it wasn't until the excavation of Deir el-Medina
that Egyptologists were given a valuable window into the community life of ancient Egyptian artisans. Tak. Trofka. Archeolog, zdobyto trofeum, czyli mam wszystkie trofea, dosłownie wszystkie trofea, jakie można było zdobyć w tej zapyziałej grze. Także ja dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za to, że wytrzymaliście ze mną te 110 godzin, bo to jest mega dużo, jeżeli chodzi o rozgrywkę. Jakbym miał to cięć na materiały, to myślę, że spokojnie wyszłoby z dobre 150 odcinków, jak nie więcej. Oczywiście tam przyciąłbym wam zbieranie skarbów, przyspieszyłbym wam tam, wiecie, obozy i tak dalej, pociąłbym to w miarę tak sensownie, no ale dalej mimo wszystko to jest 110 godzin materiału, to jest w kurwę dużo. Pocięcie do tego na 20-minutowe, 25-minutowe materiały, no to sobie podzielcie, ile by wyszło tego wszystkiego, ale no na szczęście ta historia już się skończyła, dla mnie na szczęście, bo już dostawałem nerwicy, zwłaszcza pod sam koniec. Także dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie tutaj tej serii, za przychodzenie na strumyczki. Jeżeli chcecie być na bieżąco oczywiście z nowymi materiałami na tym kanale, z nowymi transmisjami na żywo na tym kanale, to oczywiście zapraszam do subskrypcji kanału, do walnięcia sobie w dzwona, bo to wam po prostu zwyczajnie będzie pomagało w oglądaniu nowych treści na tym kanale. Jeżeli odcinek, seria, stream wam się podobał, to prosimy was o zostawienie łapki w górę, bo dzięki temu najzwyczajniej w świecie będę w stanie po prostu dotrzeć do większej ilości osób, a to samo w sobie pomaga w po prostu rozrastaniu się kanału, no że kanał szybciej się rozrasta po prostu. Jakby ktoś miał jakieś obiekcje do mojego nagrywania, streamowania, to oczywiście możecie pisać w komentarzach, mówić co wam się nie podoba, dlaczego wam się nie podoba. Oczywiście przyjmuję do wiadomości tylko konstruktywną krytykę. Z hejterami będę się wykłócał, bo to śmieszne jest, jak taka patologia próbuje być mądra, ale mi nie wychodzi. Ogólnie też do dyskusji po prostu zapraszam w komentarzach. Wpadajcie na TikToka, na Instagrama, bo tam bardzo często są też powiadomienia o strumieniach, które czasem się na YouTubie nie pojawiają, albo jak się pojawiają, to na przykład, nie wiem, 5 godzin później. Także to czasem nie działa tak jak powinno. No i co? No jakby ktoś chciał wspierać kanał finansowo, to niestety, ale niestety mam dla was smutną wiadomość. Ostatnio ogarniałem Tipli, w sensie tip and donation, i niestety nie jestem w stanie spełnić warunków podpisania umowy z Tipli. Bo wiecie, jak się zakłada konto na Tipli, to trzeba jakby podpisuje się umowę, nie? W sensie regulamin jest podpisanie umowy. No i tam jakby zarzekacie się, że będziecie w stanie wyświetlać wiadomości widzów na waszych strumieniach na żywo. I za to jakby za niespełnienie tego warunku, czyli jakbym nie wyświetlał waszych wiadomości, to ja poniósłbym po prostu karę. Ale z racji takiej, że nie chcę na razie ponosić żadnej kary od Tipli, to z Tipli niestety będę rezygnował, a przynajmniej do momentu, kiedy nie ogarnę sobie laptopa, bo to da się wszystko ustawić na PS4, tylko jest mi potrzebny laptop, żeby tam to ładnie wszystko zrobić, żeby to jakoś śmigało, więc na razie niestety tylko i wyłącznie PayPal, gdyby ktoś chciał wspierać kanał finansowo. No i co? No i to wszystko. Także dzięki wielkie jeszcze raz za to, że jesteście, za to, że oglądacie, za wasze suby, dzwonki, lajki, komentarze, share, donate, followy. I pamiętajcie o udostępnieniach, bo to też pomaga. Do następnego. Cześć, cześć!